Garin bar inaafir jaarsa dukaanatti itti dheeyti bar bakka dalagaatti itti dheeyti biirootti itti dheeyti bar inaafir basaasa jala godhatti bar qaalichi kiyya kun dhalaani dudubbisa meenaa jala deemaa jetti garaan islaamaa waswaa abaluu keenya meeqoon nu mari'anna akkaataan nutti jirru nun baasu ijoollee teenya akkana godhuu qabna jiruu teenya akkana godhuu qabna hoggaa jenne mirga kiyya dhiibdee jaar beekini daangaa kiyya warri Ameerikaa fi Awurooppaa dhaqu isaan lachuu ni dalaganii kanuma dura mana dhufeetu alawaadaa seenee nyaata qopheessa. Keenyaas asitti eegaluu jirti bar takka takka asitti eegaluu barbaade. Bismillaahin dubbii ta'u eegalaa kan asiin nu geesse alla alhamdulillah nagayni haa bu'u alaa rasuulillah kan addaan hin cinne nahaara waleeyla itti dhangalaasii tantee sun jaalala.